matagal kayo dun. Yung race ng sunlight. Picturein ko kayo. 1, 2, 3. Oh, nakatalikod sila. Talikod, Jenny. Oh. Pa-picture ka dita. Tayo ka dyan. Saan? Tapos yung pataas. Hawakan mo nga, Cheslyn. Saglit na bibidyo yan. Saan ako tatayo? Dyan lang tita. Saan? Tapos palikod ka pa. Palikod pa. Eh, joke lang. Dyan na. Dyan na. Dyan na. Tingin ka dito tita. Yan. 1, 2. Ba? 1, 2. Yan ganito naman. 1, 2. Pa. 1, 2. There go to the big. Tatlo tayo. Iwan mo yan. Oo, tita. Cellphone ko. Tatlo kami. Hawakan mo. Ako, sige, makan. Ay, tatalikod tayo. Nag-shades pa guard ako. Wait, paano ba? Pahiga? Pahiga na lang. 1, 2. 1, 2. Ba? Yun yung dorm namin, no? Baka gusto mong magpicture ng ganyan, Jarel. Yun na, Jarel. Jarel. Nakaganyan ka. Alis ka nga dyan. Jarel. Bakit? Picture. Ha? Hi. Picturean mo nga, RJ. Sino? Si Jarel, nakaganyan siya, oh. Sige na. Tapos Dito ka, na. oh. Dito ka, oh. Dito, oh. Dito, tita. Ah, si RJ. Si Jarel. Pag ganyan? Oo, dyan Jarel, siya sa- magsalita ka kasi pampano. Siya kasi yung may gusto magpicture. Yung ganito. Ayaw mo. Ayoko. Ulbod. Gusto niya yan, kunwari lang. Oo. Okay na. RJ! I know. Gusto. 1, 2. 1, 2. 1. Buti sana kung ikaw lang, pati yung cellphone ko masasama. Babayaran ko yan. Patalikod kasi. Huwag lang yung cellphone ko.
Let's go. Ayan na, di kipela nga may san. Itan sana. Sana yung bell na isa. Tinga to, alam mong adapt baba. Awan. Sa bali mare. Sa bali nga wish na ajay. Ijamot lang pagiksitan ka no. Kapagod din ano. As the chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Tatakas nyo yung Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Hindi pa ah. Hindi, masipicture sana eh. Nauhin mo. As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars Umupo ka kaya, akin na. just two hearts running wild. Never sleep, Arjo, picturean mo nga si Kyle dyan. as we shout Upo ka na saglit. we're gonna Oh, si Kyle ka na. Ang ganyan ka oh. Yan. Yan. We're gonna be two hearts running wild. Ingkan ma. Kaabayo mo. Iba pantan la kami. Pertahan. Oh. Hat na haanan. It was the best we ever had. Gonna stay on forever. Tara na. Makulit dyan. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Ang cute na nitong bilog. Gusto mo dyan, Kylie? Ako nga. Ay, si Kylie sabi. Diyan mo naman nakasal. Saan ba ka? Sumukot na ngayon. Napakaganda na talaga yung pamo. Isa pa. Sige. Diba, sabi ka? Wait lang. Sige. Sige na. Tara na. Ay, sige po. Tara na, tara na. Let's go. So, tara na. Jai. Naulaw. Ayun yun. Let's go na. Hey, di ba, sir?
pila? Pila mo, pila. Ah? Ay, pila. Kaloka. Mag-selfie na lang tayo dito sa taas. Pila-pila daw, selfie na lang tayo dito sa taas, Gerald. RJ. Basta kayo, bahala. Sige na.